Hello friends, welcome back with my new video. Aji apni khan ke moi dikhabo kine apni khan tu B.Ed etu online form fill up kuribo, moi apni khan ke dikhabo. So we are here back to the university page. Aru etu university page te moikhan ahi jaise. Etia etu university page te moikhan etu dikhi ase first to. Etu te moikhan click kuri kena moikhan etu page te humai jabo. To etu page te moikhan humai jaise koile to moikhan etu dikhe. Etu te moikhan dababo. To dabaise koise koile to moikhan etu dikhibo pare. First one is moikhan etu sabo pare CET B.Ed Nagaland 2021. To moikhan enika dikhibo pare. To first to moikhan la notification ase. Etu notification tu apni khan ke age te koa nishina kun din te admission ase, kun din te tahan ulaise etu ase. Next to prospectus ase, aru next to instructions ase. Etu fill up kora time te ki ki instructions khan lobo lage moikhan. To moikhan etu instructions khan ekbar puribo. Important instructions for filling and submission of online application form. First point te dikhi na ase, applicants must register to this website before the application form can be submitted. Etu applicants khan kiman bi apply kuri ase, tahan toh first etu website te jai kena tahan toh register kuribo lage koi ase. Aru all documents to be uploaded except for signature and passport photograph should be in PDF. Kiman bi documents moikhan upload kuri ase, etu khan toh sob PDF format te hobo lage, except for signature aru passport. Aru number third point te ki koise, admit card can be downloaded before 1 week of the entrance test. Etu toh before 1 week ahead apni khan ke, apni khan etu admit card toh download kuribo paribo etu website te jai kena. Documents that are uploaded must be clear and not pixelated. Etu koa tu apni khan la documents apni kiman bi upload kuri ase etu toh bishi clear hobo lage aru bishi shiny etu khan hobo nalage. Forms bearing unclear document will be rejected. It's clear that apni khan la documents khan tu clear thakibo lage. Number 5 tu ki ase? Application fee. Application fee tu SC, ST, PWD in service candidates karne tahan 550 di kena ase. To apni khan tu etu application fee janibo lage. Open category aru OBC karne tahan 750 di kena ase. Apni khan ke fee dibo karne etu bank details khan di kena ase. Etu account number te apni khan ke etu fee dibo karne apni khan ke etu account number aru IFSC code, branch, name of the account sob di kena ase. Apni khan etu account number te jai kena apni khan halibo paribo. Serial number 14A tate tahan di kena ase, pedagogy option moikhan pabole ase. Etu moi apni khan ke tate fill up kora time te dikhabo. Tate B.Ed etu course lobo karne etu candidate tu ekta pedagogy, tai mathematics hoile bi, science hoile bi, social science hoile bi, English hoile bi, tahan etu select kuribo lage, depending on the graduation degree level. Tai kun graduation te puri ase, etu moi apni khan ke previous video te dekhaise, kun subject students tu kun te lobo paribo, etu hisab te apni khan tu fulfill kuribo lage. Next tu point di kena ase, regarding academic qualification entry in the application form, candidates have to write percentage of marks obtained in various examination. Etu tu apni khan la academic record la bi tate thakibo, etu time te apni khan tu examinations etu percentage tu apni percentage te likhibo lage koi ase. Aru etu percentage tu calculation kuribo karne apni khan ke moi laga poila la duita video te apni khan ke bi hikaise, tahan ete bi dikhi na ase, total marks obtained in all the semester and total marks of all the semester. To etu tahan para ete dia tu apni khan la total marks apni khan kiman semester 1 para 6 bhitor te kiman semester te apni khan marks paise divided by apni khan la total subject, etu marks, subject la marks kiman ase, etu kuri na apni khan tai la percentage ulabo paribo. Aru any apni khan ke queries khan ki ki lage koile tahan para ete information di na ase, apni tahan ke email kuribo paribo, nohole toh phone kuri kena apni queries khan hudibo paribo. To moikhan la next ase list of documents to be uploaded. To moikhan la first point te tu ki ase koile toh OC, ST, SC, OBC certificate if applicable. Number 2 te tu disability medical certificate. Number 3 te tu registration fee payment receipt. Number 4 te tu color passport size photograph. Number 5 te tu scan copy of candidate signature. Number 6 te tu undergraduate all semester mark sheets. Number 7 te tu PG all semester mark sheets. If etu student khan tu PG pass out hoise koile tu tahan tate dibo lagibo. Number 8 te tu other mark sheets if applicable. To moikhan tu etu khan bi jani jaise. Etia apni first tu apni etu jaga jai kena apni registration kuribo lagibo. To etu karne apni khan ke yate click kuribo lagibo. Enka dikhibo. To apni khan yate jai kena register kuribo lagibo. To first te tu apni khan enka dikhibo. To first te tu apni la username thakibo. Next tu apni la email address, aru password, confirm password. To apni yate apni laga username halibo. To moi tu moi la username hali ase. To next tu email address. To moi la email address moi hali dise. Next tu password. Yate password tu apni laga strong halibo lage, fulfilling the criteria. Make it at least six characters, lower case, upper case, numbers, punctuation. To apni khan etu hisab te apni khan fill kuribo aru captcha dabai dibo aru piche te create account te apni dababo. To once apni registration hoi jaise koile to apni yate apply online te click kuribo. To apni khan la age te etu form tu open hoi jabo, application form for admission to B.Ed course for 2021. First te tu apni khan dikhibo pare employment status. Etia tu apni employed thakishe koile tu apni employed te dababo, unemployment thakile tu apni unemployment te click kuribo. Etia apni laga naam likhibo, kine apni la class 10 la mark sheet ase, enka he apni yate likhibo. Apni yate male ase na, female ase na, transgender ase na, etu hisab te apni laga gender apni likhibo. Yate apni la date of birth apni la yate halibo. Yate apni laga baba la naam, nohoile bi kunba guardian thakile guardian la naam halibo. Yate tu apni laga ama la naam halibo. Yate tu marital status, apni jodi shadi ase koile tu married likhibo, shadi nohoina thakile apni unmarried likhibo. Aru yate tu apni la religion, apni jodi Hindu thakile apni Hindu te dababo, Christian thakile apni Christian te kuribo, Muslim thakile Muslim te kuribo, aru jodi alag thakile apni others te dababo. Category, apni kun caste la ase, accordingly apni etu caste te click kuribo. Person with disability, PWD moikhan koi, to apni jodi ase koile apni yes dababo, nai koile apni no dababo. Nationality, apni yate tu apni kun nation la ase, moikhan tu India dababo. Yate tu apni la mobile number dibo. Yate tu apni la email dibo. Yate tu apni la contact address, apni la contact address khan dibo, apni kote bohi ase etia presently, aru etu tu apni la permanent address, apni laga jaga permanent tu kote ase yate apni halibo. Next tu yate ase 14A, apni khan ke moi already explain kuri dishe. Etu tu apni laga subject, apni kun subject te, apni science students khan karne science la thakibo, mathematics karne mathematics la thakibo, social science karne social studies thakibo, aru English karne tahan accordingly apni tate select kuribo subject tu. Aru choice of examination, apni tu kun jaga te exam dibo mon ase, etu hisab te apni yate fill kuribo. Apni aru yate tu preference of the colleges, kun ek college te apni admission lobole mon ase, apni yate accordingly apni preference bi dibo paribo. Etu tu apni laga academics qualification ase. Etu tu apni laga degree hisab te, apni laga class hisab te apni yate apni laga marks khan apni upload kuribo. Aru etu te tu upload payment receipt, etu te tu apni payment kurua la tu etu receipt tu apni yate halibo lagibo aru upload te dababo lagibo. I understand te apni click kuribo lagibo. Date of transaction, apni la date of transaction apni ketia etu transact kurise, etu hisab te apni yate transact kuribo lagibo. Apni la amount kiman ase, next tu etu hisab te apni la amount yate halibo lagibo. Next tu ase documents for uploading. Number 16. First etu ase passport size photograph. Apni la size tu less than 100 KB hobo lage aru etu tu JPG aru JPEG form te thakibo lage. Signature karne tu apni laga 50 KB hobo lage, etu bi JPEG aru JPG te hobo lage. Aru all UG semester mark sheet tu apni laga 3 MB PDF format te hobo lagibo. PG karne bi etu tu mandatory nohoi, apni thakishe koile apni halibo paribo. Etu apni la tu 3 MB te hobo lagibo. Aru other semester mark sheet etu bi 3 MB te hobo lage. Declaration. I hereby declare that all the particulars stated in this application form are true to the best of my knowledge and belief. I have read and understood the CET B.Ed Nagaland 2021 procedure. I shall abide by the terms and conditions thereon. B te ase, if the information provided by me in this form is false or incorrect, I am aware that my candidature or admission is liable to be cancelled at any point of time. I agree. Etu te click kuribo. Jodi apni laga information apni dia tu fake thaki kena misinformation thakishe koile tu apni laga cancel hobo koina apni etu koi di ase. So etu hoa piche te apni click kuri na apni preview kuribo paribo. Apni preview kuri na etu piche te apni submit kuri dishe koile tu apni laga form form fill up apni kuribo paribo. Etu kuri na moi laga aji la video moi yate end kuri ase. Thank you for watching. Aru apni jodi moi laga channel te new thakishe koile toh morom para subscribe kuri dibi aru bell icon te click kuri dibi, so that moi apni khan ke next video te enka he educational video ani kena apni khan ke dekhabo paribo karne.